سلاو ریز بینرین هیجا جستدین دنگ امریکا لواشنطونی از بخیر هاتنا و دکم ده برنامه چاندو هنری ده هفت رنگ ده برنامه ده از هن جورین هنری و چاندی بوره پار وکم جه چاند و دورین جدا امی جی ویتنامی دست پی بکن ده درباری کمبونا سروک امریکا دونالد ترامپ و سروک کوریا باکور کیم جونگ اون لی ویتنامی هنرمندین شیوکار یه ویتنامی با آوای کی جوان و رخنگر دربرینین خواه ده درباری وی کمبونی ده آنین زمان که ام بنرن بی هنر چاوا برسوا سیاستی ده هەبوونی دیری بەرتەسک و نەرێنی لای هونەرمەندان دەشێت شتێکی باو بێت وا دیارە هۆنەری نیگارکێشی ڤێتنامی تران لامبێن پشتیوانی ئەم بۆچوونە دەکات. ئەو لە وەتای ساڵی 2015ەوە بەردەوام نیگاری داناڵد ترامپی چێشاونەتەوە. تا ڕادێک تەمەنی هەیە بەڵام زۆر گەنج و چالاک و هاوچەرخە و خاوەنی هێزێکی ناوەکی خۆیەتی کەشکۆی ئەو پیاوە دەردەخات کە دەتوانێت جیهان بگۆڕێت. ئابەم شێوەیە کاری وێنەکێشانی من دەستی پێکرد. ئەو هەروەها پەیکەری سەرۆشی ئەمریکا کە باڵای نزیکەی بە 2 میترە ساز کردووە. لە ساڵی 2017ەوە تا ئێستا نزیکەی 50 وێنەی ترامپی لەگەڵ وێنەکانی ڕێبەری کۆریای باکوور کیم جۆنگ ئۆن چێشاونەتەوە. ئەم هەفتەیەش کاتێکی گونجاو بوو بۆ نمایشکردنیان. هیچ پەیوەندیەکم بە سیاسەتەوە نییە بۆ شێوەیە کە من کیم جۆن ئون دەبینم ئەوەیە کە ئەو وڵاتەکەی پتر کراوەترە بە بەراورد لەگەڵ باوکی ئەو دەڵێت خێزان کاتێک پیرۆستر دەبێت کە کاتێک کە مناڵەکان زیاتر لە باوشیان کاری باشتر دەکەن. کۆبوونەوەی کیم جۆن ئۆن لەگەڵ ترامپدا زۆر باش بوو هاوکات زۆر پڕبایەک بوو بۆ کۆریای باکوور. نیگارکێشی ڤێتنامی تەمەن 36 ساڵان ئەو ئاواتەی نەهاتە دی کە هەردوو ڕێبەر سەردانی ستودیۆکەی بکەن لە پایتەختی ڤێتنام. خاوەنی ئەو شوێنەی وێنەکانی بێنی لێنمایشکراون هیوای پەیامێکی چاک لەم کۆبوونەوەیە دەخوازێت. لەگەڵ پەیامی ئاشتی لە شاری ئاشتیەوە من هیواخوازم ئەو دوو ڕێبەرە ئاشتی بهێنن بۆ هەردوو وڵاتەکە و بە هەمان شێوە بۆ تەواوی جیهان. هەرچەندە هیچ ڕێکەوتنێک لە لوتکەیەکان نەهاتە دی بەڵام دنیایەک خۆشەویستی هەیە هەروەک سەرۆک ترامپ خۆی باسی دەکات لە نێوان ئەو و ڕێبەری کۆریای باکوور. بە بۆنەی ئەو کۆبوونەوە لوتکەیە مێژوویە بێن نزیکەی دەوێنەی ترامپ و کەمی لەسەر جاو چێشاونەتەوە بە ڕەنگەکانی گەشت وەک پیوازی پرتەقاڵی و زرد بە تێکەڵاوکردنی وشەکانی ئەڤین و ئاشتی. سترانبێژا ئۆپێرا یا کورد پەروین چاکار یەک ji stranbêjin bi nav û denge li Îtalya û li çend welatên din li Ewropa ew bixwe ji xelkê Mêrdînê ye û li Îtalya xwendina mûzîka bilind beşê opêra qedandiye. Li ser dikên şanoyê bi nav û dengê stran gotine ji Mozart, Carmina Burana ya Karl Orff, Handel û hin dinên ji mûzîkên navdar yên got li Ewropa belav kirî. Niha li Almanya dijî û dest bê strana Kurdî kiriye û bihêviye got strana Kurdî bigêje asta bilind. Di vê hevpeyvîna Skype bi Pervîn re me hewl da got emroniyê bînin ser xebatên wê û li ser çalakiyên wê yên mûzîkî. Hunermenda opêra dengbêja hêja Pervîn Çakar gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. پروین جی شانازیه گوتبو میوانا برنامه ته کچک مردینی خلکی مردینیه و تچاوا چو تبری خدا اوپرا در باسیناو اف موزیکا هان یا گو پر دوری کلتورا می پر دوری جیانا می ام بیجن حیانی سر آستا ترکی بگشتی جیانی مره بیجه کم خلق بالاوان در سر اف بشه موزیکی بشه تایبت جی موزیکی سپاس خوش
gelek spas dikim ku hûn min davet kirin. Ez gelek kevxweşim ku ez opera dikim û ez ji dêrîka çiyaya mazî me yani perwerderiya xwe ez li Tirkiye û ez li İtalya kuta kir û ez hatim ez çûm İtalya piştî wî ez hatim Almanya. Yani opera tiştekî ne ji kultura me de ye. Kulturek ya Ewropî ye li İtalya çêbûye. Ez pir jê hez dikim ama yani opera ji kultura me de gelek dûr e. Ez wê zanim yani. Kultura me dengbêjî ye û gelerî ye. Ji ber ku opera jî dûr dikeve yani ji bo xelkê me jî. Ez ji bo wî yani me fikirand me got ez ê çawa di nav xelkê xwe bim. Yani ez ê çawa opera nas bidim. Geleriyan me gelek xweş in rindin ji ber ku ez bi wan kar tînim. Mesela ew Aydilberê hebû ya Feqiye Teyran, muzîka wî jî ya Ezîze Sebriye gişa Aram Tigran digotin ama ne ya Aram Tigranî. Me vîya bi orkestra çêkir. Piştî wî ya gelek însan mesela şiyar bûn ji dengê min û ji xebatên min. Yani 15 salî ez opera çê dikim. Ez wisa yani min nefikirand yani gelek însan min gutar dikin yani. Ew tiştekî xweş bû, hecayîb bû jî yani. Hem negatif hem pozitif bû. Yani negatif bû çünkü ez 15 salî vîya çê dikim. Gelek însan min nas nedikirin. û ya pozitif jî gelek însan mesela min nas kirin û dengî min bihîstin. Opera çi ye, ew çi ye, Pervîn Çakar kî ye, ew wekî tiştekî yani xweş bû yani acayip bû. Belê Pervîn dixwazim piçekî te hinekî li ser yani te hinek stranê Kurdî gotin. Stranê Kurdî te bi awayekî xweşik û ciwan te gotin li ser dika şanoyê. Dixwazim naz bikim hela bê çi ferq di navbera opera em bêjin opera wek muzîkek Ewropî şêweyek ji muzîka Ewropî û dengbêjiya Kurda em dibînin dengbêjiya Kurda jî yani gelkî li ser deng tê ava kirin. Deng ji wan re girîng e yani ev zengelorka wan girîng ji wan re. Lê em nizanin pê çawa çi ferq di nav her du aliya de yani em bêjin vê pirsê gelo strana Kurdî ya dengbêjî kare bibe têkev şêweyek opera diyana yani ew derfet heyê bibe opera yan na. Erê opera naveroka xwe bi giştî ji dîrok, mîtolojî û efsaneyan yan jî ji bûyûrên rastî hemû gotinin wê yan jî hinek beşên wê bi muzîkê tê çêkirin. Hûn jî zanin. Di navê da hunera gelek mesela tişt hene. Dans heye, dekor heye, cilûberk, ronahî ew gelek tişt hene. û bi forma teatral hunerekî ku li ser dikê tê lêîstandin. Ew tiştekî Ewropî ye. Yani dengbêjî gelerî ye yani ji me tê, ji axamet tê. Ew tiştekî em dibêjin opera û dengbêjî wek hevdûn e. Erê belkî hevdûn e min ji fikirand yani. Çünkü ew dengbêj bi dengê xwe ziraf mesela bi teknîka xwe yani wekî opera jî teknîka wî heye dengbêj jî bi teknîka xwe stranê xwe dibêje. Yani ew çîk wek hevdûn e yani teknîk hevdûn e.
دناف دنگ بجيجي مثلا ميثولوجي هنا افسانه هنا ديروكك هي مجارك هي يعني هر تشتد بيجن وك اوبرا يعني اما مثلا دنگ بجي او بخو يعني البيجه يكي تانية مثلا از مرادك كني از بر حجيدكم از دخازم نجيب بيجم شو او سترومنت خو لي دخه دبيجه دستري يعني و مجارة خوش دبيجه و يعني سيچار كس هنا مثلا دمجارة ده او هر تشتد بيجه وكي الاستقبانية او تشتكي خوشه يعني مثلا دناو مدى قالك هنرمند تنانا وك مرادكني نوسا مجي باكي زان نهاجي مثلا قالك دنگ بيج هنا نوك مرادكني تاني مثلا مجارد بيجن اما استرومنت اللي ناخن يانجي نل استقبانا او تشتكي خوش يعني تشيلكر مرادكني وك اوبرا تشيلكر يعني هجر او به تمام دنگ بيجي و اوبرا جهبدنا دكن يعني اما نه او به چنابه اما تكنيكا وك تا بيجم پر دوغاله يعني تنكاري پروردهیا دنگ بيجي بكه تنه جرحيويتي جدلتي يعني او تشتكي دوال تالنت دبيجم نوصل دوال تالنت دبيجم نها تنانا از تقارن ويا بيجم يعني پروین تپشتی دمکی بس ایتالیا تا خوندنا خود کر لویده تا استرانی اوپرا بزمان امبیجن ایتالی زمان بیانی یعنی تدگوتن و داویت دست به کردی کر تا استرانالو شوانو ایدلبری و مدیت کلیپک تا یگلکی جوان به هنرمند هجا نظام الدین آرچ درکت و کاری تا دست به کر یعنی با آلی کردی و تهیدی دی او دنگی خوی دنگی اوپرا ج امبیجن دکی شانوی لإيطاليا تدرباسي ناف إيدي جواتا كردي كر هناك بحسابي تجربة بك تشاوا تشيبو مثلا تشيش تقول بريت بآلي وردهر يعني برحز جيدكر يعني كلاسيك موزيك مدخواست يعني استني پروردهيا كلاسيك موزيك بستيني بكم پشترا 2012 او يعني على قيام جبو موسيقى كردي بو متخاص يعني از موسيقى خو هين ببم فير ببم و هنرمند من كرد كنا يعني لكولينا هنرمند كرد متشكر مكر لسر انترنت لسر يوتيوب مگو هلكينا چاوايه و مقاما كردي كيجانانه و مقاني ميرزو ناستكر اسبانيا از ويجي دخوازم تشتكي بويجم هنرمنده كي قالك سركفتية باشا جبو كردامجي بيست او سترانن فلامينكو كردي راتشي ذكر وعلى قيم تشيبو يعني مقو قال لك جوتا يعني وهنرمند من الكرد اوقاس تشتين خوش تشي ذكر مقو يعني من زاني بو چونك ام تاني غوانده و ام تاني موسيقى دعوتا ام مزاني بو يعني من زاني بو يعني موسيقى كردي اوقاس پشكتيه پشت كويانجي من لكولي نكر مدي نظامتين آرش هي من زاني بقالي ما يوجي ناسكر ما إيميل شانت يعني مدخواست يعني از بوان را تشتكي تشي بكم وبتلفونا بإيميلا بإنترنتا أو تكليام يعني تكليامن بموسيقى كردي وسا تشيبو
پشترا لسر اینترنت مدی گلک سترانن من خوش هنه مگو چما از وانا بتکنیکا اوپرا نابیشم یعنی نه تشتکی نوه جبو من چونکه هنرمندن جهانی گلک ناو نتیوی اوجی مثلا سترانن خو گالری دبیجن مثلا یا پولاک مثلا پولونیا یانجی روسیا اوکراينا پشتی کنسر خواه ریستال خواه اوپرا سترانن خو دگوتن يعني او تشتكي خوش د سرمنده يعني تشيبو جو ازي ريستالك تشيكم وكي اوبرا تمام او تشيبو برنامج يعني برنامجك بيشتو ويا ازي كرديجي بيجم ازي بيجم واناجي سترانن منه بتكنيكا اوبرا وكي كلاسيك موزيك يعني على قيمي ورسا تشيبو يا أبو تشاود بيج هيدي مفهمكر مخواند قالك برتوكن ماجهنا دسر موسيقى كردي مخواند لكولينكر وسا تشبو اسهاتم تل ألمانيا تلويدا بجيبو ينها بيجن پلانێتە پرۆژێتە ji بۆ پاشەڕۆژێ çi heye zanim hevcînê te jî hunermend e ew jî ti plan yanî çûna te Ewropa Almanya ji bo gotê karekî bike em bêjin karê bêtir li ser karê xwe karê mûzîkê karê opera kar bike yan ji bo em bêjin jiyana normal yanî got çûyî wê de yani ew hûn jî zanin ez li İtalya bûm بري 11 سالي از لورمان gelek tekiliya min çêbû bi teatra bi opera bi her kes ra ew jî min nas dikirin yani baş nas dikirin ama piştî zewicandin ez hatim wir em me Almanya me got Almanya baştir e ji İtalya ekonomiya wî baştir e em hatim wir ne ji bo kultura ne ji bo muzîka ji bo jiyan yani em li birin û ez li Almanya jî ew hûn jî dîtin li ser YouTubeê bi Jungek Philharmonie Köln stranêk çêkir ew ne stranêk tenê bû stran yani Aryen Lieder Almanî jî yani hebûn ya Mozart me distri piştî wî ez me Kurdî jî migo ew Kurdî gelek ew ya te û ya Brahîm Şêxo bûne ez bi Brahîm Şêxo jî ez bikartînim yani bi hevra em dişoğilin ew lawkê Mihemed Şêxo ye ez dixwazim bêjim ew jî gelek tişt çê dike li wir hunermendekî hêja ye li Münsterê dijî stranên wî jî yani kompoze dike ya yan jî aranje dike ya bavê xwe min jî dixwast yani ez stranên bavê xwe yani bavê Brahîm ez bêjim pir dixwast yani em li Strasbourg ne Strasbourg Stuttgartê me çêkir û em ê dîsa li Berlînê em ê çêkin bi hevra ez yani pir kevxweşim ji ber ku ez bi hunermendên Kurd ez tiştekî çê dikim yani ez dixwazim bi her kesî re çê bikim ama derfet tune yani imkanên me ne gelek li her derê yani Pervîn pirsamî dawî tu çawa dibîne yani ev tecrûba te wekû dengbêjek opera got bi sala li ser kar kirî di nav Kurda de tineyî bi rastî em nabînin belkî nifşê nûh niha destpêkirine tu çawa dibîne got yani gavin tên avêtin di mûzîka Kurdî de di ariyê stranê di vokala Kurdî de gavin tên avêtin gavnî baş nifşê nû îdî berê xwe di mûzîka klasîk em bêjin deriyê xwe vedikî yani got çawa tiştekî nû çê bike pirekê di nav mûzîka Kurdî û mûzîka Ewropî yan biyanî de çê bike
شاوت بینێت تجربه هەن بەرچاوێتە تە کەسێک دیتی مەسەن وانژی ئۆپێرا یانژی موزیکا کلاسیک گاڤن هەنت گا تێنا داوێتن یا gelek mesela gelek hunermendên ciwan hene ew jî dişoxin li ser violîn, kemana yan jî fagot kompozîtörên me hene yani gelek hene ama ne berçavên me ne. Çünkü ew reklam e yani her tiş reklam çêbûye niha sosyal medya hene. Yani tu mesela tiştekî xwe parve dike û belav dibe. Mesela gelek hunermendên ciwan hene nizanim belkî ew bi interneta bikar bînin yan jî sponsor tuneye ekonomiyan ne baş e. Ew jî yani mesela klasik müzik jî yani gerek divê em imkan hebe. Çünkü klasik müzik tiştekî bi ekonomî çê dibe. Ew mesela piyano tu dixwazim mesela lê bixe gerek divê yani piyano te hebe. Yan jî fagotê te hebe. Yan jî mesela konservatwara de here perê te hebe. Yani yan jî te here Fransa, İngiltere nizanim çi. Yani gelek hunermendên me hene ama imkanên wan tunene. Yani divê em alîkariyan bikin û divê em piştgiriyan bikin ama çê nabe jî yani ew tiştekî yani pirskirekî me ne yani pirskirekê me tune gelek e yani. Dawiyê diz gelek spasiya te dikim Pervîn Çakar hunermenda opêra dengbêja Kurdî hêja navdar gelek spasiya te dikim. Servê derfetê te tibû mêvana bernama me û serkeftinê şkarê te re xebatê te dixwazim. Ev jî çîroka pêkersazekî Meksîkî ye got ji her dû çavên xwe kûr e. Lê belê ew bi çavê dilê xwe hunereke balkêş û ciwan diafirîne. Hezkirin ya hunermendan dikare bi behreya xwe zora her tiştekî bibe. پەیکەرسازێکی نابینای مەکسیکی کە بۆتە ئیلهامبەخشی بۆ خەڵکانێکی زۆر لە ڕێی بەردەوامیدان بە کارە سیرامیکە جوانەکانیەوە پاژەوەی کە بە تەواوەتی بینایی لەدەست دەدات. خۆسێ گارسا ئەنتۆنیۆ چەندین ساڵە پەیکەری بوونەوەرە ئەفسانەیەکان لە قوڕ دروست دەکات لەگەڵ ڕوانگەی مناڵی خۆی و خانمانی بەڕەچەڵێکی ئەو ناوچەیە. ئەو دەڵێت هەرچەند من بیناییم لەدەستداوە بەڵام هیوام لەدەست نەداوە. نەغەمگین دەبم نەباشتر و نەوەک ئەو پیاوەشی کە دەمڕوانی ژیانم و بە خۆمم دەوت ئیتر ئەمەیە و هیچی تر. ئەو ژیانی خۆی تەرخان کردو بۆ هونەر و خۆزیە دەڵێت لە تەمەنی 55 ساڵیەوە بینایی لەدەستداوە. ئەو دەڵێت هێشتا ڕوانگەی من بۆ سازکردنی پەیکەر بە زیندویی لە زیهنمدا ماوەتەوە لە ڕێی دەستەکانیەوە ڕاهاتووە چۆن ئەو وێنانە بەرجەستە بکاتەوە. هاوسەرەکەی کە ناوی سانتارینا مندۆزایە هەمیشە پاڵپشتی بووە. خۆسێ گارسیا ئەنتۆنیۆ لە نێو بواری هوەری لە تەواوی جیهاندا ناسراوە بە پەیکەرە سیرامیشەکانی و لە ویلایەتی ئاواکساکە کارە هوەرەکانی نمایش دەکرێت بۆ فرۆشتن. لێ باژارê Nîs li Fransa festîvala kesayetên navdar çêbû jê lîstekvanê sînema, hunermend û siyasetmedaran û kesên din jî bi awayekî balkêş xelkê vî bajarî şahiyên xwe li dar dixînin. Ka bi hev re em berê xwe bidin vê raportê. ئەستێرەکانی سینەما و سیاسەتمەدارە بەنەوبانگەکان لە کەرنەڤاڵی نیسدا لە فەڕەنسا. 135مین کەرنەڤاڵی نیس لەژێر دروشمی شانشینی سینەما و کەرنەڤاڵێکی پڕ بە زانیاری کە ئاماژەن بە ئەستێرە مەزنەکانی سینەما و هاوکات وێنەی کاریکاتێری سیاسیەکانیش کەرنەڤاڵەکەی پڕ کردبوو. ڤلادیمیر پۆتین بە باوەڕ جێنەرال دیڤاریدۆی هەڵگرتووە. ماکرۆن و پۆتین و دۆناڵد ترامپ پۆشاکی موهەریجە بکوژەکانیان لەبەر کردووە. ئەم فیستیڤاڵە لێوڕێژ بوو لە وێنەی سەیر و سەمەرەی کەسایەتیە سیاسی و سینەمایەکان. بەلێ بینەرên hêja em giştin dawiya vê bernamê hûn dikarin nerîn û pêşniyarên xwe bi rêka îmêl, Facebook û Twitterê ji me re bişînin. Ta bernama din her şad û bextewar bin li gel silav û rêzê min.